Кхузахь йоккхуш исторически кино яц, духарийн гайтам бац. Шен истори йозанан хьакъ дӀадала гулделла адамаш концертни зал хьалха лаьтта декораци билгалйоккху Ӏадатийн, ламастийн мехаллаш, Шемарин зама дӀахьош. Нохчийн меттан ден декъалбан веара даздаран лераме хьаша. Дуьнен тӀехь дуьххьара нохчийн мотт аьлча гӀиллакх бух тӀехь, генарчу Урартехь цхьабевлча баьхна болчу нохчийн дайшкара салам-маршалла ду хьоьга, Ахьмад-Хьаьжин кӀант, лараме мехкан да, сийлахь турпалхо Рамзан, хьо вагӀийла могуш-маьрша. Шен гӀиллакхийн, ламастийн мехаллаш, ненан матто вовшахтосу тӀаьхьенгара тӀаьхьенга йолу зӀе. Баккхийчаьрга шен ларам гойтуш республикан куьйгалхо вистхилар цаьрга. Могуш хилар, хьо хилар, иза тхан гордость, тхан дозалла, тхан дахар дукха Дала мукъалахь. Хьо деза волчу Дала ваха войла хьо. Нохчийн меттан де лоруш Исмаилов Ризавдис керла илли дӀаэлира. Нохчийн Республикин халкъан артистан керла иллин мах республикан куьйгалхочо хадийра. Хьо буьйцург ненан мотт декъала войла, хьо ма бу дуьххьара Ӏамош берг беро, хьо буьйцу гӀазачохь ток хуьлу ойла, хьал долуш кӀорге бу, яц цхьа а херо. Ай, баркалла, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Таханлера де къаьсттина деза ду хӀокху зал чохь гулбеллачеран хьехархой, гочдархой. Уьш бу хӀора а дийнахь нохчийн маттаца болх беш, цунах пайда оьцуш, тӀекхуьучу чуьйранна хьоьхуш. Шен къамелехь республикан куьйгалхочо дийцира хӀара де билгалдаккхаран маьӀна, цуьнан дозалла. ХӀинца дона вай муфтийца дуьйцуш Ӏаш ду вай дона, пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда, аьлла аьлла дона хӀинца вай муфтис. Ала элира дона, шен мотт, шен къам, шен гӀиллакх ца лелош верг, иза дона ца дезаш верг дона, цуьнан ийман дона заьӀап ду, иза дона ледара ийман долуш ву, цуьнан ийман цуьнан сусар дац аьлла дона. И цхьа хьо дешнаш далош дона, вай пайхамар аьлла аьлла дона. Тахана вай дона, бакъалла бакъдолуш дона, вай махкахь хуьлуш лаьтташ болу хийцамашций, иза хийцамашца дона, керчан йоьдуш йолу зама, и заманца адам дона, дона вай Ризалдин Исмаилов орцо илли санна дона, зама бехке а еш, нийса новкъара дӀа а дӀадоьдуш долу вай халкъ гуш Ахьмад-Хьаьжа ша болийначу новкъа тӀехь, гуле хьалха бусалба дин тӀехь нисдалар, шолгӀа гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, доьналла, нохчалла бохуш долу хӀума иза тӀехь совцар, чӀагӀдалар дона. Цхьаъ дакъа дара цо болийначу некъа тӀехь дона, уггаре доккха долу дакъа а дара и. ТӀаккха иза тӀехь вай мел долуш долу дона, хуьлуш долу хӀумаш, вай мел болуш болу кхиамаш, цуьнан основа дона, цуьнан бух и болу дела, нисделла хьадогӀуш ду аьлла хета суна дона. Тахана дона, нохчийн меттан де, иза вайна хӀоранна шен цхьа де гӀуллакх билгалдоккхий, де даза доккха дона. А вай мотт а дона, вай ларбан безаш кхаьчча, зама тӀе а йинера-кх вайн дона. ХӀунда аьлча дуьнен чохь дона, кегий къаьмнаш дӀа а дуьйлуш, цара шайн мотт бисбича дона, кхин доккха долу дона, къаьмнашна уьш тӀе дӀа а уьйш дона, хьадогӀуш вайна гуш дара. ТӀаккха тахана вай къам Россин пачхьалкхехь шолгӀа къам ду олий дуьйцу, хӀинца кхоалгӀа ду олий дуьйцуш бу дона, делахь дона, оьрсий, нохчий доккха долу къам дона, Россин пачхьалкхехь вай нохчий ду, цундела дона, вай мотт дона, вай сов дона, декхар ду-кх ларбар дона. Нохчийн мотт вай къоман бух бу, иза лоруш воцург шен халкъан дог лозуш вац, боху Кадыров Рамзана. Нохчалла бохучу дешах нийса кхета веза хӀора а стаг, хӀунда аьлча бӀешерашкахь чӀагӀдина гӀиллакх, оьздангалла, сий, ларам бу иза. Ткъа маттаца долу хьал ледара хилахь, и дерриге а дицдан кхерам бу аьлла, тӀетуьйхира регионан куьйгалхочо. Вай дона ларбеш бийцар дона, ваьш бийцар ша ду дона, вай чохь бийцийта безаш хиларе, вай дукха долуш долу къамелаш ша дерриге а дона, ша верриге а гӀазкхийн мотт вист ца хилча дона, ца мегаш дӀахӀиттина, цхьаболнаш дона, вайна гуш ду дона, Ӏаьрб мотт дона, шена хууш долу кхо дош ахий, хӀун аьлла динарг, мин аьлла динарг бохуш дона, вовший дона, яздеш долу дона, чугӀул WhatsApp ю-кх вай дона, массеран доттагӀа дона, йоцуш йиш йоцуш. И чугӀул хьажа дона, хьалаьцна дона, шайтӀан чохь цхьа а дона, сан хьоме йиша аьлча, и массо а дона, кхета а кхеташ, сан ваша аьлча дона, иза дона, гергара а хеташ дона, уллера а хеташ дона, ду болчул а дона, сан да, сан нана бохуш дерг дона, деза хила дезаш ду-кх нохчичун дона. ХӀинца ас муфтига элира дона, хӀинца сан устаз, Дала къайле яьлла цуьнан дона, Киши-Хьаьжа дона, Ӏаьрбо хилла ву, пайхамар цӀийнах хилла ву, Делан салам-маршалла. Делахь а цо ша хӀокху махкахь вехаш волу дела, нохчийн мотт буьйцуш хилла-кх цо дона. И нохчийн мотт дӀа массо а ма хилла цуьнан дона. ХӀинца вай дона, воккха хьаьжа, цхьаболчара гӀуьнкий хилла олий дона, цо дона, беш дог аьлла далийра дона, Дауд пайхамар тӀаьхьара хуьлуш аьлла дона. Цо буьйцуш берг нохчийн мотт хилла. Массо а эвлаяаш буьйцуш берг хӀокху махкахь болчара нохчийн мотт хилла. Цхьа а дона, вовший дона, ахь кхайкхам беш дона, Ӏаьрб маттахь а ца хилла, гӀуьнкийн маттахь а ца хилла, гӀазкхийн маттахь а ца хилла, нохчийн маттахь хилла-кх дона. Цундела вай дона, нохчий ца хилчхьана, духарций, гӀиллакхций, леларций, нохчий ца хилчхьана, муьлхха а хила лаьаш, и хилча шаьш сийлахь бу моьттуш хьадогӀуш заманца цхьа дика боху дона, Делан къинхетамций, вай лелочух бахьана хӀоьттина тахана, нохчалла бохуш долу хӀума совдаьлла-кх дона. Иза дона, боккха кхиам бу-кх, экономика, военный положение, муьлхха а политический а хьалаьцча долуш долу хӀуманах уггаре вайна дона, чӀогӀа кхиам вай гӀиллакхаш дендарехь, вай дона, мотт бийцарехь, и цуьнан ларбарехь, и цуьнца дона, ахь мотт ца ларбича дона, вайна юкъахь массо а гӀиллакх дӀадер ду-кх вай дона, доьналла, яхь, юьхь, собар, ийман, массо а дӀадер ду вайна юкъара дона. Иза дона дӀадалахь дона, тӀаккха вай нохчо хир дац. Азербайджан дона, муфтис элира дона, муфти Кавказа а волчун дона, шуьгара ловзар, зуькар хьадаьккхича, шу нохчий хир дац шу аьлла дона. Иштта дона, и ловзар, зуькар, массо а хӀума латтош берг бух, массо а хӀуманна дона. Нохчалла ю, Дала иза нохчаллах ма дахийла вай дона. Дала баккъалла а дона, вай лелочух, вай дашар, тешар, цуьнан тӀехь аьтту бойла вай дона. Кхузахь Кадыров Рамзана кхайкхам бо хьехархошка. Шайн масалица а, ненан маттаца йолу уьйранца а чу са диллина дайх бисина мотт дешархошка дӀахьехахьара аьлла. Сан хӀоранга дехар ду вай хьехархошка дона. ТӀаккха вай Ӏилманчаш массаьрга а дона. Баккъалла шаьш даша а деш, шаьш лела а деш, ахь лелош ца хилча, ахь хьо цунах вешаш ца хилча, хьо цунах дона пайда хир бац, а хилла бац дона, суна массо а дона, нохчийн мотт хьехархошна уггаре хьалха, суна нохчийн мотт Ӏамош хилла йолу хьехархо йолуш йолу дона, Рамисин Алханов тхан юьртара, иштта массарна баркалла, Дела реза хила ала лаьа дона. ТӀаккха тахана вай массара хӀора дийнахь цхьацца кехат дона, хӀаьта дона вай дешча дона, вайн дона, нохчийн мотт шаллур бара суна, шуна дона. ТӀаккха нохчийн мотт бийцарх иза эхь дац, и дозалла ду, тӀаккха дона, вай дона, гӀазкхийн маттара хьаьжа зиммала дона, ахь ударение нийса ца тоьхча, вай сразу, цунах гӀазкхийн мотт ца хаьа, дӀаваккха дӀа дона, цунах дона хӀун хир ду? ГӀазкхийн мотт дона, хаа беза Ӏаьрбий, китай, английский хаа беза, делахь нохчо хууш, мотт хууш воцуш волу стаг, иза могуш воцуш стаг ву дона. Нохчо воцуш, нохчийн мотт хууш воцуш волу стаг, и могуш воцуш стаг ву дац дона. И заьӀап стаг ву дона. Цунна Дала маршалла дойла. Цунна Дала гӀоле йойла. Дала барт, ийман чӀагӀбойла. Дала массо а вочунах Ӏалаш дойла. Дала декъал дойла шу нохчийн меттан деза денца дона. Тидам боцуш ца дуьту республикан куьйгалхочо нохчийн мотт кхиорехь къахьегар. Хьехархошна, гочдархошна, яздархошна, журналисташна деза совгӀаташ делира. Хьакъолу гражданин аьлла цӀе, иштта баркаллин кехаташ а. Даздаран суьйре кхин дӀаяьхьира гӀарабевллачу поэтах лаьцна гайтамаш, актёраш дендира дӀадахана бӀешерийн сурташ, хьовсархошна евзира Бадуев СаӀидан, Ахматов Раисин, Ашаев Халидан, Мамакаев Мухьаммадин а, кхиболчеран а кхолларалла. ЦӀеххьана шу орцано сихонца айвина, кхоччуш декхарца накъосталла дан лиъна. Даймехкан декхаро гӀаттийна вогӀу со, шен дикачу кӀенташка дӀаала боху цо. Таханлера даздаран суьйре ерзош сцени тӀе бевлира нохчийн эстрадин артисташ. Шайн эшаршкахь цара къиза а билгалдаьккхира ненан маттал деза хӀума а ца хилар. Саламова Зура, Эльбукаев Аслан, Хаджиев Стаймир, Хаджалиев Джамлейл, Хавхаров Дани, Нохчийн Республикан куьйгалхочун пресс-службан гӀоьнца, керланаш.